Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, ko e tau manako he Fakatufono he aho ke malikiti hake e tau totogi he tau tagata gahua Fakatufono oti, nākai kaupā mai ni he tau tagata gahua nei ni, ka kua fai fakakiteaga foki ke lata mo lautolu e tau tagata gahua ke he tau pisinisi i fafo he Fakatufono. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e fakaholoaga nei kamata ai mo e onoonoaga ke he Fakatufono, mo e manako lahi e Fakatufono ke fakagahua ato hoko e magahala Kirisimasi, mo e kitia e falu a tau hikihikiaga lafi ki luga ke he tau manatu fakamua he fakaholoaga. Ko e amaamanakiaga he Fakatufono he magaaho nei ke kumi e tau puhala ke uneune hake e tau totogi he tau tagata gahua Fakatufono. Ke uneune hake e tau tupe he tau mamatua fuakau. Ke uneune hake e tau tupe ha lautolu ne gahua i fafo mai he Fakatufono i lalo hifo he 20,000 tālā. Ha kua tokologa ia lautolu ne kitia e mautolu ne mau agaia ni ke he 20,000. Ti pihia foki ni e onoonoaga he tau kamupani he magaaho nei, ko e heigoa e tau puhala ke lagomatai a lautolu, fakagahua tagata, ke invest i Niue. Ne onoono tuga ni he tau magahala kua mole, ke uni hifo e tax, company tax, ka e pehē haaku a manamanatuaga ne kua liu fakatutala mo e tau ofisa, ke fēfē ke target specifically e tau tupe ha lautolu e tau kamupani ne manako ke invest he motu nei, ke moua e lautolu e tau incentive. Ti ko e tuga ia, ko e kamataaga he fekau nei, ko e mena pehē ni, ko e onoono ke he tau tagata gahua Fakatufono mo e tau lālā, tuga e BCN, NPNC and so on. Ka ko e onoonoaga he Fakatufono he mogonei ke fakalaulahi atu ke lalafi mai e tau tagata oti ha tautolu he motu. Ha ko e mena ia ko e mena ko e tau tagata gahua Fakatufono ni. Ka e onoono a tautolu ke he tau tagata oti ha tautolu, ka tū, ke lagomatai ke he ha lautolu a tau tupe moua. Ke lagomatai ke he ha lautolu a momoui ke he motu nei. Nākai maeke he Fakatufono ke tuku hake po ke hiki e tau totogi he tau tagata gahua i fafo he Fakatufono, he talahau ai he Lilifu Palemia, ti kua moua foki e tau fakaholoaga ke moua mai e tau tupe i ai ke fakagahua aki e tau pulega nei. Ko e hokotaki ne taute ai he lilifu ia, po ke pulotu ia ko Lofi, Doctor Lofi. Hagaao ne hokotaki ia ke he public service. Ka kua uta e mautolu e hokotaki ia hakahaka. Kumikumi e tau mena ne kua lata ke fakaaoga e tautolu, ke lata ni mo e ha tautolu a kautū. Lalafi ke he mogoia e tau fakatokatokaaga ke lata mo e tau tagata gahua mai fafo he Fakatufono. Lalafi e tau fuakau tuga nei fakakite atu. Ti pihia foki ni taha onoonoaga foki he tau fānau. Magaaho nei tuga ni ke lautolu ko e 26 e tālā he tau he tupe tama, dependency allowance. Manako a mautolu ke pehē kaeke kua 20 ki lalo e totogi he tagata, ke uneune hake ke 1000 tālā, taha tau, taha tama. Ti ko e tau mena haia ne vihuvihu fakatote ha ko e mena, ai ko e mena maeke e tau mena ia ke pehē taute ni ti maeke. Ko e tau matafakatufono kua lata ke taute, fakamooli he Fono Ekepule. Mo e maeke mo e tautolu ke tuga. Tau tupe he tau matua ekepule, pihia ni. E maeke tautolu ka ha ke pehē, amanaki ti hake. Mukamuka e tau public service, ka e uka e tau foreign. Mena ia ne ai pehē au ko e uka, ka e vihuvihu fakatote, ha ko e lali ka ha ke fakamaopoopo oti e tau mena nei he magaaho nei. Amanaki e Fakatufono ke ta mai he fatifatiaga tupe fē e 1 miliona ia ke tuku hake e tau tupe he tau tagata? Hafa miliona mai he Niue International Trust Fund, kua fita he fai tutalaaga fāfā ke he New Zealand. Liga 300,000 ke lata ai mai he numismatic. Ti ha i ai foki e tau tupe ne amanaki ke moua mai ai he uneune hifo e threshold he NCT, ti pihia foki ni mo e tau tupe ne amanaki ke moua mai he tau pisinisi he Fakatufono, Bond Store, Telecoms, Quarry. Mo e tau pisinisi foou ne onoono foki e Fakatufono ki ai. Ko e fakaholoaga nei kua amaamanaki e tau lilifu ke tuku atu ai ke he Fono Ekepule, kua pulega ke fakahoko ai ke he faahi tapu ka hau. Ko e Fono Ekepule he pogipogi ne afi, ne oti tuai nākai katoa e 1 e tulā, kua tokoono ai e lilifu ekepule, kua nākai hoko atu ai ke he fonoaga. Ko e taha ni e matakupu pulega ne kua tuku atu ke fakatutala ki ai, ka e nākai hoko atu e Lilifu Ekepule ke he fonoaga ia. Ko e matakupu pulega nei ne fakaholo mai he fonoaga kua mole ke fakahoko ai ke he aho i ne afi. Ko e laulahi he tau fakaholoaga fono ne kua fakatoka ke lata mo e aho, ko e tau tohi hokotaki mai he tau faahi gahua fakatufono. Ko e falu hokotaki mai he faahi gahua pule gahua he fakatufono, mai he tau 2009 ke 2011. Faahi gahua tānaki tupe 2009, 2010, 2011. Mo e faahi Tāoga Niue, pihia foki mo e faahi gahua fakamotu 2010 ke 2011. Kua fakaholo ai e taha tohi hokotaki he faahi gahua admin ke he fonoaga ka hau, ne fakakatoatoa e fonoaga mo e tau hūhū mai he Lilifu Ekepule mai he maaga ko Alofi Tokelau, ko Vaiga Tukuitoga. Ke he afiafi ne afi ne kua moua ai e taha fakailoaaga, to liu fakahoko e taha Fono Ekepule ke he Aho Lotu he faahi tapu ka hau. Ko e taha fono lahi ne fakahoko ai ke he motu ko Hawaii, ke fakatutala e 21 e tau motu kua tutaki atu ke he matakau nei, ne fakatū ai he tau 1989, ke gahua fakaufakalataha ke he atihakeaga he tau motu ha Asia mo e Pasifika. Ko e Lilifu Palemia he motu ne hoko atu foki a ia ke he fonoaga nei i Hawaii, mo e fakakite manatu foki hagaao ke he tau fakaholoaga kua fakatokatoka ai ke lata mo e tau maveheaga ha Amelika mo e atu Pasifika. Pehē ha lautolu a fakamaamaaga mai ki a mautolu e tau takitaki ne hoko atu ke he fono. Hillary Clinton a nei. Haana, kua kitia e lautolu ti pehē na Barack Obama, President. Kitia e lautolu, kua lata foki a lautolu ke onoono mai he atu Pasifika. Asia Pacific is the focus. Ko e ha mautolu a fakatutalaaga mo lautolu, ke ua nimo e Pacific. Ka e hopukigi ni ke he Asia. Ti pehē haaku a fakamaamaaga he fono a mautolu mo Clinton. Iloa e mautolu, ko e mena ai tokologa e tagata he motu, he tau motu he atu Pasifika. Ai fakatikai nei, tokologa lahi e tau tagata i Asia. Ka ua nimo e lautolu, ha i ai e tau koloa ne toka ai he atu Pasifika ia tautolu, pule a tautolu ke he tau ika, mo e tau minerals. Ti ko e mena ia kua lata ia lautolu ke fai onoonoaga ke he tau levekiaga ki a tautolu ne nonofo ai he atu Pasifika. Ti ko e mena ia ne fakatutala lahi a mautolu ke he tau tupe tuga ia, onoono a mautolu ha ke he fakafoouaga he American Tuna Treaty. Ne 18 ni miliona tālā ne moua he tau magaaho nei. Ti pehē a mautolu kua lata ke hake, ko Amelika ni mo e atu Pasifika ne fai fakatokatokaaga pehē nei. Ti manako a mautolu ke uneune hake. Ti pehē mai e poakiaga he ha lautolu, ko e to fiafia a tautolu he atu Pasifika ke he tupe ka foaki mai a lautolu. Pehē foki a ia fiafia lahi e Fakatufono ke he tau fakatutalaaga mo lautolu e tau takitaki he falu motu kua fai kitekiteaga ke he tau gahua he atu Pasifika. E kakano haia foki ne fano ia. Ha ko e manako haaku ke iloa e lautolu e uho he mena nei ke he manamanatuaga he tau tagata he atu Pasifika, ti pihia ki a tautolu. Ke uneune hake e tau tupe ke lagomatai aki ha tautolu a tau gahua he kautū. Mena haaku ne fiafia he tau fagatupe pehē nei, ha ko e mena moua tumau. Tau tau moua, tau tau moua, ti ka onoono a tautolu ha ke he tau amaamanakiaga he Fakatufono, ke uneune hake e tau totogi. Ko e tau mena hanei ne onoono lahi e Fakatufono ke moua mai e tau tupe ke lagomatai aki. Fai fakatutalaaga nakai hagaao ke he tau matutakiaga he atu Pasifika mo e motu ko Saina, ko e faahi tapu kua mole, fai hokotaki foki ne kua fakailoa mai ha kua taute e tau fakaholoaga, po ke malikiti hake e tau fakaholoaga ha Amelika ke he atu Pasifika he magaaho nei ha ko e tau tupetupe foki ke he matutakiaga ha Saina kua malikiti hake ki luga, ki loto he atu Pasifika. Fakatutala fakakū a mautolu ke he mena ia, ka e fanogonogo ki a Obama, President Obama ke he haana fakamatalaaga. Ai lata ia tautolu ke matakutaku ia Saina, ha ko e manako a Saina ke hau, ke lagomatai e tau kautū he atu Pasifika. Lata ia tautolu ke fakatutala fakamitaki mo Saina. Ke tatai e fakaholoaga he tau gahua ha Saina mo e tau kautū ne toe, ke tau lagomataiaga ke lata mo e atu Pasifika. Ti talia e au haana onoonoaga ke he fekau nei. Ai pehē a ia ai fiafia ki a Saina, ti pihia ni haaku onoonoaga Fakatufono Niue, takitaki fakatolu atu. Manako lahi au ke fakatutala mo Saina. Tuga ni he iloa e mautolu. Ti fiafia au ke he ha tautolu a matutakiaga mo Saina he magaaho nei. Ka e pihia foki ni haaku onoonoaga ke he kautū Amelika. Manako foki au ke fakatutala mo lautolu, ke kitia ai e fakamaopoopoaga he tau mena nei. Kaeke kua manamanatu a tautolu ke he tau faga mena pehē nei, mitaki lahi he haaku a talahau ke fai leverage a tautolu. Ne fa nimo e tautolu e tau faga mena pihia ke fakaaoga. Ti ko e taha vala ia he haaku a onoonoaga mo e fakatutalaaga. Ai pehē au nākai, ai pehē au ē, ka pehē au manako a mautolu ke fakaaue. Ha ko e tiaki a mautolu, tuga ia he fakamaama age au ke he Fakatufono Australia, ki a Julia Gillard mo Prime Minister Key, ti pihia ki a McCully. Ka tiaki a mautolu he atu Pasifika. Ti toka e mautolu e tau kautū ne tai tuga Saina ke o mai. Tōmui mo ia mautolu, toki hala mo ia mautolu, because this is your back door, this is your backyard, you should be helping us. Ti ko e taha onoonoaga he tau Amelika he magaaho nei, ke lagomatai a tautolu with surveillance. And they're gonna use, tuga ia, they're gonna use the satellite surveillance systems they use for tracking shipping to help us with tracking illegal fishing. Ko e tau tupe moua ha Niue mai he fakaholoaga nei ke he tau tau oti, ko e teitei ke 500,000 tālā, ka e pehē e Lilifu Palemia, ka malikiti hake e tupe fakatautonu ke he fakamooliaga nei, liga amanaki a Niue ke moua ai 2 ke he 5 miliona tālā he taha e tau. Kua kamata e tau kumikumiaga he faahi malolō tino ke he tau gagao nākai pikitia ke he motu. Ko e aho i ne afi e matahola 6 pogipogi ne kamata ai ke he maaga ko Makefu. Mo e kitia ko e laulahi ha lautolu kua hoko atu ko e tau mamatua. Ko e aho i ne afi ne fakatutala ai mo e taha he tau ofisa kua takitaki e tau kumikumiaga hagaao ke he tau gahua nei. Liu ni ke fakamanatu atu e tau fuata, ha ko e atuhau a ia, ne fa kitia ki ai ne ti ko e fai lekua ke he tau magaaho i mua, hagaao ke he tau gagao nākai pikitia, ka ko e tau mata numela ne kitia e mautolu he aho nei, kua tokologa mooli tuai kua fita he o mai, mua atu ni ke he tau mamatua ne o mai ke sivi he siviaga nei, so ko e kitia ke he aho nei, ko e 55 e pasene he tau tagata ne o age ke sivi, kua fekau tuai a lautolu nā ke o mai ke kitia e ekekafo, ha kua nākai mitaki lahi e tau fuafuaaga ia lata mo e suka fakahogē, ti pihia ni mo e gako, mo e fuafua foki e toto tokoluga. Ti tokologa lahi a ia, kaeke kua fekau ke o mai ke kitia he ekekafo, ti amaamanaki atu ke he tau maaga ne toe, ke maeke foki ke o mai a lautolu ke he siviaga nei ha mautolu. Ko e aho nei ne kua hoko atu a lautolu ke he maaga ko Tuapa, ke kitia mahino e tau puhala kua fakagahua ke he tau kumikumiaga malolō tino he tau tagata. Ko e fakamua ka pehē hau e tagata ke he fale ka o atu a mautolu ki ai, fina atu mua ai ke fakakite e tau ofisa ke fakamau ai haana higoa, mo e totou ai foki e falu tau laupepa, mo e maeke ai foki ke saini ai haana higoa ke fakamooli, kua talia mooli tuai a ia ke foaki haana a tau magaaho, ti pihia ni ke fuafua ai haana tino ke he magaaho nā. Ka mena ke ua ke taute ia, to fekau mai he tau ofisa ke fina atu a ia ke he tau tagata ka sivi ai, po ke fuafua ai, ka e amaamanaki ko e fina atu mua e tagata ke lata ia mo e interview, ko e step fakamua ia, po ke step 1 ia ka fina atu ki ai, ti fekau e ofisa foki a ia kaeke ke oti e tau hūhū ia ka tali ia, to maeke foki a ia ke fekau ke fina atu ke fuafua ia haana tino, tuga e fua e mamafa, fua e tokoluga, ti pihia ni mo e fua e toto tokoluga, pihia ni mo e kupu manava foki haana, to oti mo e to fina atu foki a ia ke fua haana toto, mua atu ke he suka mo ia, mo e gako he tino haana ke fua foki, mo e fakaoti aki ke fina atu a ia ke lata mo e falu tau hūhū, hagaao ia ke he mental health a ia, to fekau mai a ia kaeke kua kitia kua maopoopo tuai e tau mena haana ne fina atu ai ke taute, to fekau laia a ia ke fina atu ki kaina, po ke fina atu ai ke moua taha mena ke kai. Ko e fuafua ki ai, ko e onoono atu ke he hafa e tulā, po ke 40 e tau miniti a ia ka maeke a ia ke foaki, ke ato oti la ia mo ia e siviaga oti ia ka fina atu ai ki ai, ka fuafua ki ai ko e lahi ni ke 20 miniti ke hafa e tulā, to oti e tau hūhū haana ne tali e ia. Ko e fakaholoaga nei hafagi ai ki a lautolu e tau tagata oti he motu, 15 e tau ki luga, mo e amanaki ke kau fakalataha e tau tagata ke he fekau mahuiga nei. Ko e amaamanakiaga lahi ni ka pehē o mai a lautolu, ke talia mai ke maeke a lautolu ke sivi e tau tino ha lautolu, mo e amaamanaki foki ke iloa ka hoko mai kua fita he fakahogē he pouli he pō i ne pō, to hau a ia, po ko ia e tagata ke sivi he aho ka hohoko atu a mautolu he maaga nā. Ti ko e onoono fakalahi ni ke fiafia mo e tokologa ka o mai ke lata ia mo e fakaholoaga nei. Talahau ai foki e Manila, ko e amanakiaga kaeke holo mitaki e tau gahua, fuafua ke katoatoa e tau kumiaga ke he 12 e maaga, ato hoko atu ke he aho 16 ia Tesemo. Lauia ai foki e tau gahua ke he fale gagao, ha kua laulahi he tau tagata gahua, kua o atu ke lagomatai, ke taute ai e tau kumikumiaga nei. Hane fai holo ki mua e tau gahua fakalaulahi he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke lali ke fakamitaki atu foki e tau puhala telefoni he motu. Ko e faahi tapu kua mole ne kua kamata taha matagahua ke he tau maaga ko Liku mo Lakepa, ke tuku ai e tau telefoni foou. Magaaho kua mole ne fakaaoga e tau maaga i tua, tuga ni ne fakaaoga ni ka e tau maaga i tua ke he analog cellular system. Mogonei, kua hiki ni ka e tau maaga ne ua, mogonei kua gahua ki ai ke lata mo e fakaaoga he GSM. Mo e system tuai, ko e mena tolu ne channel ne gahua e mogonei, ti lahi e congested, mo e uka foki ke mena ke complete e tau pole. Ka e mogonei ka e kua hiki, amanaki ke hiki e tau maaga ne ua. Yes, will give them a better service. Mo e free up foki e congestion on he system tuai. Ko e tau maaga e ua ni ko Lakepa mo Liku ne ai hoko e fibre optic cable ki ai, e project nei ha mautolu he ICT upgrade. Mo e plan tuai ni ka fakaaoga a lautolu ke he tau FCT, fakaaoga GSM. Ka e mogonei he kua tō tua lahi e gahua ha mautolu ke tuku e fibre optic cable. Ka e mogonei hoko tei ki Avatele. Ka e lali tamai hoko ke misi, ti ke onoono ke he tau magaaho i mua. Ke fakahagahaga mitaki e tau telefoni, to hoko atu ka e tau fibre ke he tau maaga. Ke tamai foki e tau FCT ke fakaaoga e tau maaga ne tahi. Ko e tau telefoni ke he tau maaga ko Liku mo Lakepa ne talahau ai he tutuli, to hiki ai e tau numela fakamua, mai he numela 3 ke he numela 2. Ka e tatai agaia ni e tau numela ne toe, mo e ha i ai foki e tau fakatokaaga ke lata ai mo e tau totogiaga he tau hea. Ko e telefoni agaia ni a, need a SIM card ke fakaaoga. Ko e postpaid, ke lata mo e tau call. Ai prepaid ia tuga e tau mobile handsets. Postpaid a fai. Oti mahina ka ha mena to moua e bill telefoni. Ka e fakaaoga he SIM card. Mo e tuga e ka ha, nākai kehe e rate he mobile mo e tau fixed wireless, e. Ti ka mahani falu ha ke loto matala ke hiki e tau SIM card. Maeke a mutolu ke track e, ko e kua kunu mena e number unit e, ia ke mena SIM card ke tuku haana mobile ke moua e cheaper rate. Ko e mena mole ai maeke ke tau spare, haana maeke a mutolu e system ke kitia e tau mena pehē nei. Ko e amanakiaga kaeke kua tuku e tau telefoni nei, to holo mitaki e tau fakaholoaga uta fano he tau fekau, ka kua lata ai foki he tau tagata he motu ke mailoga. Ha kua loga e tau fakaholoaga kehekehe he faahi gahua nei ne kua gahua ki ai, kua kū foki ha lautolu tau tagata gahua, to fai magaaho ke o atu ai ke lagomatai atu ke he falu a tau lekua foki. Kua matalahi e maaga ko Toi, ha kua maeke ke fakahoko ai e taha aho makete ma e maaga ke he aho Faiumu kua mole atu. Ke he kamataaga ne kua manako ai e maaga ke taute e taha aho fakatātā, tuga falu maaga foki, ka kua ha i ai falu a tau mena kua vihuvihu. Ka e malolō ni e tau matua fifine he maaga ke fakahoko ni ha kua fita ha lautolu a tau fakaholoaga he mau amaamanaki. Ne hohoko atu e tau tagata ke he pogipogi aho Faiumu, mo e kitia kua fakafua e tau kai lolo, tau kai melie, tau fua he fonua. Mo e pihia foki e fuluola he tau gahua lima he tau fifine, mo e tau ie kua tautau mo e fakatātā ke he fale tolo he maaga. Tokologa a lautolu kua hoko atu mo e mafiti e tau koloa ke oti he fakatau, mo e amaamanaki lahi, to maeke ai a lautolu ke fakamooli ai e aho fakatātā lahi he maaga, ka fakahoko e tau tau i mua, ko e heigoa ni e fifiliaga he maaga ki ai. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.